So let's look at this example. You have been asked to design a letter or can shape like a right circular cylinder. What dimensions will use the least material? Okay, so kita diberi tugas untuk kita hasilkan satu design di mana kita nak buat tempat letak minyak. Okay, yang mana tempat letak minyak kita ni kita nak buat dalam bentuk silinder. Okay, right circular cylinder. Okay, so sini dia dah bagi kat kita lah. Yang mana ini 2R, yang ini adalah height dia. Okay, so dia tanya dimension yang manakah yang akan menggunakan material yang sikit. Okey, jadi kita hanya nak 1 liter oil. Okey, kalau dimension, mungkin kita ada radius dan kita ada height kan. So dekat sini kita, kalau untuk silinder kita mesti ada radius dan height lah. Jadi untuk kita buat radius dengan height ini, dia mestilah kita ukur dia dalam sentimeter kan. So kita ada 1 liter volume kita. So, jadi kita kena convertkan volume 1 liter ni kepada dimension yang betul lah. So, maksudnya kalau radius ni kita guna sentimeter, jadi volume ni kena convert kepada sentimeter. Macam tu. Okey, jadi kita first kali kita buat dulu untuk volume yang 1 liter, dia adalah bersamaan dengan 1000 centimeter cube. Okey, so 1 liter bersamaan dengan 1000 cm3. Okey, jadi dekat sini kita tahu kita punya volume adalah 1000 cm3 lah. Okey, now kita nak guna mana yang least material. Okey, so kita tengok volume untuk silinder. Okey, sekejap. Volume silinder in general dia adalah pi r squared h. Okay, so sekarang ni kita ada 1000 volumenya. So, sama dengan pi r squared h. Okay. So, now, bila kita nak design sesuatu benda, kita mesti kena tahu berapa dimension yang kita nak supaya kita boleh hasilkan 1 liter minyak ni lah. Jadi, apa yang kita buat adalah, kita akan check dia punya surface area dia. Okay. So, kalau kita tengok pada silinder, surface area dia adalah macam ni kan. Kalau kita buka surface area untuk silinder, dan kalau kita potong dia, so ini adalah badan dia. Okay, yang ini adalah dia punya yang atas dan bawah dia. Okay, so kalau kita gulung balik semula pun dia akan dapat balik yang ni lah. Okay, jadi kalau kita tengok pada surface area yang ada di sini, okay, so, kita tahu yang ini adalah pi r squared lah sebab area of circle. Sini pun pi r squared. Kalau kita tengok panjang ini kita tahu dia datang daripada circumference of circle. So, circle punya circumference adalah 2 pi r. So, ini adalah 2 pi r. Okey, yang ini pula panjang adalah height. Jadi, kita tahu ini adalah height. Jadi, untuk cari area yang ini sebenarnya adalah 2 pi r h. Okay, so dekat sini kita tahulah surface area adalah pi r squared tambah 2 pi r h tambah pi r squared. So yang ini tambah yang ini tambah yang ini. Okay, so now dekat sini saya ada 2 pi r squared tambah 2 pi r h. Okay, jadi kalau saya nak design sesuatu benda untuk saya tahu dimension yang sesuai, okay, so saya kena tengok dia punya area lah. Saya memang tahu volume dia adalah 1000, tapi volume ni tidak akan membantu kita apa-apa pun. Kalau kita tahu dia punya radius dengan height, baru kita boleh tahu dia punya volume kan. Okay, now kita pun tak tahu radius dengan height. Jadi dekat sini volume ni tak membantu kita. Dia cuma memberitahu kepada kita nak hasilkan 1 liter volume je. Okay, so dekat sini akan membantu kita untuk mencari dimensionnya adalah kita kena buka dia punya surface area. So bila kita buka surface area dia, jadi kita tahulah berapa dimension yang kita nak letak dekat sini dan sini dan sini. Okay, so dekat sini kita kena pilih salah satu unknown. Okay, sebab kalau kita nak differentiate, kita tak boleh unknown ada 2. Macam mana kita nak differentiate dia? Dia jadi complicated. So
apa yang kita buat adalah kita formkan equation ini bagi ada satu unknown sahaja. Okay, sebab kat sini kita tak tahu R, kita tak tahu H kan, means that kita ada dua unknown lah. Tapi sekarang ni, bila kita nak differentiate untuk kita dapatkan minimum okay, so kita nak list material kan, so maksudnya kita nak minimum dimension, okay, minimum R ataupun H ni. So untuk kita dapatkan yang tu, kita kena differentiate. Jadi apa yang kita boleh buat, kita kena jadikan equation ini yang mana ada satu saja unknown dia. Okay, so since kita ada maklumat ini, kita boleh gantikan. So katakanlah saya jadikan H sebagai subjek. So yang ini dia akan dapat, so katakanlah saya jadikan H sebagai subjek. So dia akan jadi macam ni lah, 1000 bahagi pi R squared. Okay, so bila saya guna yang ini, saya boleh gantikan di dalam ini. Jadi saya akan dapat semuanya dalam bentuk R. So saya akan dapatlah satu unknown sahaja. Okay, so A adalah 2 pi R squared tambah 2 pi R. H kita adalah 1000 bahagi pi R squared. Okay, jadi bila kita ada satu je unknown, jadi kita senanglah untuk kita nak differentiate nanti. Okay, sebab awak kena ingat, differentiate kena ada satu unknown saja, satu variable je yang awak belajar. Okay, alright. So now dekat sini saya cuba simplify equation area ini. So ni akan jadi 2 pi R squared tambah, okay, so nampak pi boleh cancel, R pun boleh cancel. So dia akan left R satu dekat sini. So dia akan jadi 2000 over R. Okay, so sekarang saya pun differentiate lah dia. So differentiate area ini in terms of R. So dia akan jadi 4 pi R. Okay, kemudian minus 2000 over R squared. Okay, sebab 2000 R, okay, dia akan jadi macam ni kan, 2 pi R squared tambah over R ni bawa ni atas, so dia akan jadi 2000 R to the power of negative 1. Okay, so bila kita differentiate, negative 1 buat sebelah, so dia jadi negatif. Kemudian salin balik 2000 R, negative 1 minus 1, so dia jadi negatif 2. Sebab tu dia jadi 2000 over R squared. Okay, kemudian saya equatekan dengan kosong. So saya akan dapat 4 pi R minus 2000 over R squared equals to 0. So 4 pi R equals to 2000 over R squared. So 4 pi R cube equals to 2000. R cube is equals to 2000 divided by 4 pi. So kita ada 500 over pi. So now R adalah cube root 500 over pi. Kat sini saya dapat R saya adalah cube root 500 bahagi pi. Okay, so now saya akan tengok dulu adakah dia minimum. Okay. Di mana kita akan guna second derivative untuk kita check. So differentiate dA dr. So dia akan jadi differentiate 4 pi R, which is 4 pi. Differentiate 2000 over R squared. So yang ni sama je lah macam tadi. Yang ni akan jadi 2000 R to the power of negative 2. So negatif 2 bawa ke depan. So negatif dapat positif. So positif 2 darab dengan 2000, so dapat positif 4000. So ni akan jadi positif 4000 over R cube. Okay, then kita akan gantikan nilai di mana R adalah cube root 500 over pi. So sini akan jadi 4 pi plus 4000 over cube root 500 over pi to the power of 3. So cube root jumpa cube mati. So kita akan left dekat sini adalah 4 pi plus 4000 divide by 500. So kita dapat 8. Pi yang kat bawah ni akan bawa ni atas, boleh jadi darab. So 8 pi lah. Okay, so we got 12 pi. Okay, so saya ulang balik kat sini. Yang ni sepatutnya jadi 4 pi plus 4000 over 500 over pi. So over pi dekat sini kita boleh buat ni atas. So dia akan jadi 4 pi tambah 4000 pi over 500. So 4000 divided by 500. So kita akan dapat 8 pi.
Okey, jadi 8 pi campur 4 pi dapat 12 pi. Bila dia dapat which is positif, so kita tahu dia adalah minimum. So, erti kata yang lain, memang R ini kena cube root 500 bahagi pi. Barulah dia boleh dapat 1 liter dan dia akan jadi minimum. Okey? So, bila saya dah dapat R, sekarang saya kena cari nilai H lah. So, R itu minimum, maksudnya H pun akan minimum juga. So, saya akan gantikan sahaja ke dalam equation ini untuk dapatkan nilai H. So, dia akan jadi H adalah 1000 bahagi pi R squared. So, dia akan jadi pi R kita adalah cube root 500 over pi kemudian squared. So, dekat sini kita nampak dia adalah 1000 bahagi pi 500 over pi to the power of 2 over 3. Okey, jadi kalau kita tekan je kalkulator kita, so kita akan dapat sini adalah 10.8385 cm. Okey, jadi dekat sini kita tahulah R kita adalah cube root 500 bahagi pi dan H kita adalah 10.8385 cm.